Est-ce que vous faites ou connaissez quelqu'un qui fait du bruxisme? C'est-à-dire serrer ses dents, sa mâchoire comme ça, même pendant qu'on dort. Vraiment, un état de crispation, immense au niveau de la mâchoire. La mâchoire, le muscle de la mâchoire est en lien direct avec notre psoas, à l'intérieur de nos hanches. La contraction du psoas et l'ouverture des hanches. Donc c'est-à-dire, vous pouvez faire le test, si vous serrez votre mâchoire, cette partie-là se contracte.